Dipijit-pijit dulu. Anak ayah lagi batuk ya. Jadi dipijit dulu biar batuknya hilang. Iya, paralel. Dipijit-pijit guys. Awas. Jadi dibalur minyak supaya hangat. Hidungnya biar tidak mampet. Jangan terlalu kena mata, dekat mata. Oke. Halo. Halo guys. Ini Felicia. Apa? Apa itu? Nah. Why? Itu kotor. Jadi dibuang tempat Apa? Oh, tempat sampah. Ambilkan deponya. Pintar. Kasih tetes guys, supaya pernafasannya plong. Karena batuk, karena pilek. Iya toh nak. Cepat sembuh, Farel. Cepat sembuh. Berdoa, Tuhan Yesus sembuhkan. Dalam nama Yesus, Farel sembuh. Ya, sudah pakai tadi minyak bawang merah. No. Kakak Felis, no ya. Oh, jadi kita pakai obat ini guys. Apa ini? Oil melegakan hidung tersumbat. Transpumin. Ini bukan membantu ringankan hidung tersumbat flu buat bayi. Jadi digunakan bayi anak, gunakan 2-4 kali sehari. Gosokkan pada dada dan punggung dan leher. Oke guys, demikian para bunda yang anaknya lagi hidung tersumbat, flu, batuk, jadi tolong dibantu. Nah, itu obat luarnya, dan obat dalamnya sudah masuk kulkas. Oke, siap guys. Cepat sembuh El Farel. Awas kok ini. Cepat sembuh El Farel. Lihat itu. Dulu Felicia juga begitu. Kalau flu, hidung tersumbat, itu obatnya begitu. Cepat sembuh Farel. Kamu nanti. Jadi kakak Felis sehat, El Farel sehat, ya kan? Iya. Iya. Iya, harus sehat. No.